chinga kichindi chonsi elio wikere abarigeriya kurochi county sana na ibire echo chira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Spexels Opticians abubale se clinic kyagudika imeyo muchukisi nkuru wabare bokorali ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga yogo kolenga na kumanyu muchando. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemerongetano na boige setingima ase chishilingi liweyemo nechimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyo muchukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Good Car Clinic, macho bora kwa wote. Ine omwanchi omurigereria no manyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri otagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobuliti chitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twerule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri chesiko bunabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koirananse imeyense ya Kenya nigo tugochikukumanya asomorobere yega naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebya soira ase chichiro cheito naboigo tugochikutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense echo ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanira asumurubirio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri chesiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo naboigo nakibakwenana ebinto koru chinse chiri chesiko nagotekeraga ase enseto ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijumaa guchakire chinse nyichamambia imeya Ndizi TV ense yobonchoreria. Esukuru yokwegelia Burundi bw'Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo byo Burundi bw'Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bw'Kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bw'Kibus CE heavy trucks F PWD Chiabantu bali nobarema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye bw'okwegira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kichere chonsi urataka serituko nigo bagosomya omwaka mugima aborokia babo nigo
igoba njire n'ikiumbe kiria gikurigera ry'ubusera bw'Uburundi bw'ikigali gia NTSA buyo nkwigirure asense mugiye mesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batarire ime y'urugongo Gusii asebali ime y'umucukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsagie chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiogi Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ndizi TV ubwansu bw'Umugusii. Biyamana wano mwanchumoli on Ndizi TV na nini mambengi ya wanu tuwasoira sekengezekeli ekaroro jeiga bono manyana tuwasoira sensemeye yerichiko bona botambiri tukuri aramisi na utuka tuwaligire lichiko lieito ntwenyora asabe yerichiko abange benyora asabe yerichiko na ayatalina urumu yotaso asabe na bogosoa angyo ekaro wajire maminja yerichiko na botame oteni olingo mosubeno liko na jabosio na magega ekekora tuko tuara bagwakiri kila lituko lia chuma lia aramisi pado tebigoro ya lichiko ngeta kere kubwatiwa keta kere kubwatiwa na ngeta kere ngebwatiwa iko bono wakiri oikira se studio mete tuaro jane tenere wiki eri ige wiki yare igaramisi yare ende tokorana iko motienyi ero na ekaro tore busy mwezi unaisa haraka sana. Iko bono rere karo na wote bina botambe, ota waswasirichi ko litukuri aramisi botambe, wakiri awe kote abuna obwansu bwelichiko ime yobwansu bomagusii inero Ndizi TV bwansu mugusi. Wakiri wana wakiri. Mbia mwana wakiri we. Wakiri we. Mbia mwana muralia. Asili bagalindo mwana na tuanjeira. Na maen. Ndeto chiko semyo moligeli on Ndizi TV. Na minto mu amogusii igoro ya mangane lichiko. Mbia mwana. Ase kwaru mbia bale abantu mbia bale kabisa. Abantu mbia bale kegima mwana tuanjeira karo tu abokirega. Ne sai ni tangani ngomone ne kolire connect ya getangani. Tuga ndige connect nene. Ekera ko ireli baga ngabono kwa bokire ko bono uwanjeira. Na ebono sokote. Ade. Iko we can't complain to the ngambia mwana somone. Mbia sana. Esa lijiko lile likorigere una banta bange nande likobwati una banta bange pata ide ba maingi to kwan. Producer nengo jare goja akwari justiri maiki yao bana idangari gani abantu baito baso ime yumuru mbia mono manchu mulia on Ndizi TV on tuasoira asike ngese geri kieri chiko asema mbia ikaranso ikina mangi tora jiko kwanda asiri tukulira ntwaro jena vegi omo vegi wakiri na karo wakina joto dena ke ige kosi ke kiabo ani oge kabwate abantu bakaro korobo kora abunga gaturturire boy gontoro cha mangana eviction asense meli ya mafoko oto debiari na mete wiki ye ndo ajagete ko kwanira igoro ya amangana yebiginga tukarana amangana yebiginga chire bonto amaito za amangana eviction ko jare asense meli ya mafoko igo minetina ekero to ajago kwanira igoro yebiginga to tumanyena yebiginga to kwanira na kibita kire korendo ingoro manyene keginga wakiri itukurere ngoto tebiara yo mana mange asiditko liare kero ikire ase studio to bono ikaranso ike ujumbe yaonye tume wetera asina mbiyera seskine igorabo gosiri bolira gani kuboli wakiri 0792192834 ine namba yetu ye studio asimambi yabone yo so aime yo murobelio toske kyare ne Ndizi TV bwansumo gusi etogo egaiga etogo tumeka lichiko ngakiri gotebe kosune kyoteba lichiko dia 2010 medena ntubwate chi actigete jigotumeka chia sogete jigwa kiribieka o igochimanya nando tobo manyi asimambi yabone bono ngate gwakiri yabweneye bona botugo chaka beno metaba geningo jabaro atutara kiralituko bali me Ndizi TV alia ero yabo gosibara asemitandao kuna boko bamanya marieta abonyora abandi bakumaita abandi bakumaita omwanjo moligeli on Ndizi TV yakuru kwanga Hilary Ongori Tom I'm an advocate of the High Court of Kenya kokora obokoreri bwelichiko asense ito ya Kenya abantu babu machoge borabu nabora boli bagotenga uri yakuru kwanga ensase nabo bamanyitego Uya sana, degi sase yibana wakiri irali Ongori Tom na tunera si studio simambia bonia wakiri umetegana lito chagete bona watena irali Ongori Tom no mwakiri na mwendwa
konyenere ngotebare na nanji no muwakili turajakira abuna ngaki turatware vague wakili na ndagambe bina 26 yabwe igo ngaki tokora tumanye na irari Ongori no muwakili weekend mbia mona anda siribori rumurario richi kondi begete njira kiregento gegokorwa kende kyonsi togokora sinse yiga kende kyonsi gegokoreka richi kondraro uraboneka tugukwanira iguru ya mang'ana yoko bo muwakili richi kondraro likubwati gupaka gwacha ko bo muwakili gente getanga nitubwate tukuruka the Advocates Act the Advocates Act nere gotoeresa ngaki umuwakili ningo kwarori umuwakili ningo nkiata kire gutwarira ndakoreki abo muwakili kubeke gente kegeri ndo murigererio Ndizi TV rinda kebwati burunge mwarigereria ase amang'ana agendrete boniga tubwate abantu babiri omonto mutang'ani oyo bono osoere tuigoro ase court alimilimani law court akurukunga Brian Mwendwa Njagi n'umuwakili naroro okurukunga Brian Mwendwa Ntwiga aba wakili bari babiri seng'ani bono umuwakili oyo bono romonyene oyo ora admitted bolio recognize kisheria kwa muwakili akuruku Brian Mwendwa Ntwiga bono omonto nararoro oyo ori omukagiru boniga oyo mogetaga so ase portal ntubwate gento tokuruke website ya Law Society of Kenya nkwamba olinga ngakyoko rumanya muwakili in manyira rirende ningo kero muwakili nabwate namba yaye ekumu identify apart from irieta enambe yanga yoko nyorako ekero gwakorire process yoko genda kabo muwakili waikire paka waikire se chief justice ngento ngoro tokoruka admission to the role of advocates register nero yaba wakili ekero go sign register yiga no konyore namba yoko bo muwakili bono ekero kwanyorire namba yiga enamba nere gocha yabe kwese website ya Law Society boni go take go search Hilary Ongori Tom ukogenda advocate search engine osachi Hilary Ongori Tom ego koretera Hilary Ongori Tom na noyo mabweka ekoretera ni namba ikumu identify namba ikumanyikana ngaki oyo bona nero Ongori enere namba yae kuna bone namba ito konyeroke P105 P105 kuna bone ya nere 19549/2021 bone gento omukageru yakorete ni gasoete se website ye iga ya Law Society akagenda aroro enamba eri omuwakili yo Ntwiga nere aroro lakini akachenjie bicha profile akabeke profile yebicha ya yero monyene agacha akabono kugenda asa abantu ao gwateni none meeting cyaba wakili okwero ko muwakili bono tiga toira ne maega mono murigererio Ndizi TV na nda abantu abange ngoramburi liswali etaba uti ye lawyer ni advocate nereri abu no takero kweburi cyaro muntu nabagoteba ngama lawyer nekara goteba man advocate gonkia korete amini lawyer muntu nde bwensi okorete degree elichiko muntu nde bwensi okorete degree elichiko uinero moroya lawyer asike soina kitokumuruka wakili nero mwakili an advocate no muntu ochiete agakore gento tokoroke diploma elichiko gari Kenya School of Law akaba admitted as an advocate of the High Court of Kenya a lawyer ekorete degree elichiko tego kuwakilisha kotini an advocate na wao kuwakilisha kotini bone gente getangani amasomo nara kubwatikwa kana tegerete story ya Brian Mwendwa na no mwibuli yare koeresa nga umwana ona akorete diploma akaenda akakore degree agacha akakora akaenda Kenya School of Law akamanya ko admitted no muwakili egero kubwati story yeyo gente getangani utakete kwebuli what are the qualifications segana na butrage tumye lindo tosemya abantu baitu na mine nkio takeire karota yete gochiko kora richiko murigire na boranga kabwata na umwana oye osino na umuntu murigire na yaro taite ngaki richikeri na inje buna tunkonya gorigire lige pindi yeke richiko ndoje ngana inje nintagete nyiko so ando bwaki amana nkio takeire a minimum entry requirement yoko so university a URC plus that is number 1 egento kende kere most important English na Kiswahili those two languages ko tu ale be plain go jigoro kwarali bono e problem erorora se society boni ngamna tokugamba ikomete mbuya tuligererie so muchando karuere abantu abange baro bakore diploma yelichiko lichiko ndinga other professions where ora atire kuru certificate go chigoro ogende degree pa ochiko be an advocate nebwate tafauti e certificate yere yengenjo mono asa mangana yelichiko ne certificate ya KCSE
Eli ya grasi kumina kabiri. Ne are ngenjo mo. Ase kingo te banga ne are ngenjo mo. E grade ya B plain ase ki English go se Kiswahili. Onye tobwati. No chake diploma ko ruin so tire go chaiguru. At the end of the day karota te go so Kenya School of Law. Mbali go chukuri ringa no bwate degree e bwate first class. E ba go koboli ngaye Kaye certificate ya ikome na ibere. Ya grasi kumina kabiri. Ngaye. Ne bwate B plain in English go se Kiswahili. Ne bwate C+. Umanya ko ba admitted. Eyu akora kiboronge ngaki onye Brian Mwendo olenga kokole diploma. Igo taikira netie criteria kyo goswa university in the first place. Kwarod. Eyu menetinga te ko nyare kanati ire go chigura agenda chabe advocate of the High Court of Kenya. Kiro wakiri to endete igo ikintu bono kigo gosaba Kenya ngerina obuire binagete agwakirishire abantari ase court. Mama gweborene naki ekero togorigena ekeraringa ase koti ali naro ringe side eli neye argument ekabo nabachaji mbale barengo pama thena rende igo bono muntu na hare fake Mbuya bono moralia seri boli is fake omorigerio ito Ndizi TV amangana yoko tebanga Brian Mwendo obuire kina tiga toro kiguna ne kina kama abuire na mangana yo bolimo I can confirm to you ngana mangana yo bolimo asiki ngangira neliga na man Brian Mwendo akotebanga abeta admitted as an advocate 2022 August. Kod 2022 August paka bono oino mwaka oemo bweka. Aba wakili ba beta admitted, even my colleagues, my junior colleagues ba beta admitted during that period. Ebi nambire ngora anyore bialere within an year. Ebi kepo mbigo ikanoniko. Onyo anyama enenga Brian Mwendo obuire bina. Let us have the citations chebi nebi. Nabo wakili akateba yana. To birore tali uko kwana boss. Ngentongero gekoro kwa se mangana social media murigereria. Gekoro kwa ngoko hype. Ogo kinyegent. Wake na endo rigereria se ngane ya mangana yoko bwebi na aruete. Abantu bali bona bago support Brian Mwendo. Society ya ito na aba Kenya ntutagete kwerigereria sana. Abantu baite banjete ko gotokia. Orona nanjira toko chora barayi baito abantu bali babere corrupt bali banyoto kade bwate mechano nabuna ande toko togimon. People are praising omuntu okorete obwate orege toko kangana academic fraudster. Orona na abantu baja kumu support are people who have history of academic fraud. Lakini bona gente abandi bako masupporteri omwachumorero Ndizi TV tukorane tutakuriya igoro yo boringo ribeta ito did korende twachakera Brian because nakikiarenge ekenena kase metumu wakiri karo arena kitota kura mubolina ebakabwate ebigori bikare byo borimo gente abakenya bakuboria bangena Mwendo oyo Brian yo beira abu matuka beiro igo bona no ero South of Kenya mbare komanya hani ngoikerana ngimekutano bona bama komanya ki ngakitoka tumanye egwato te ngakitoka tumanye o umuntu utakora tiri egende lakini mbaro nandi bado osibona mpai egende getangani muri Ndizi TV umuntu mutangani kweboria omayete ndu aba wakili tokokora ebina under instructions toko eguna nabateja baito umuntu mutangani gutaka kweboringa gosiria mangana abono for example yokumanya gori omu wakili ole genuine no mu wakili ole fake ekeroko omuntu kina kiao egento tagete kweboririe tangani omuntu oyiga nabwate a practicing certificate kwara a practicing certificate ye tokori ni ukero mwaka enge license yoko kore gashiye yiga kero mwaka egente getangani muntu nabako ba admitted am an advocate ekeroko sachi ese advocate sachi injini nkonyoro machibu abiri nkonyoro active and non active active ige minitinga nimbwate license yoko korebi ebina non active ige minitinga tena koreki nemuke license ye igo morigereria kerota gete kumanya ngomu wakili oyo igo oko chikoe kina ekero muntu ago introduce ringa no muwakili ake goikwe oyo boringa nabwate practicing certificate yo mwaka uyu nara admitted as an advocate bona siri boli kwa boli nga kitokora tumanye nande nga kilo sati yenyene takorete ki etamanye abantu ase tomanyete bakorate mugusia gotenga mongaino tali monene na mine igona boko nyareka nangaki omuntu oyenjira ebegete na bekora murage abantu bali tokoroka con artists eba bwata mangana yo kwebeka buya na bekora murage kweonia lakini abu mutu egento babega ne kava ngaki mba manyekana ngaki mbali boro ekina kyo Brian Mwendo akoletera ande na bodoro ngaki lichi konde gasto kubwatie
mukondo ikiara bona abantu bachakire kubwa tali arabwe Darebe abange bachakire kona sobono bali bago pretend bakabanya gitari lakini bona abakenya bandi bari batebana bona roje na Brian Nobongo bwaya tumie turaragire ate abakenya bange bandi bakumosivuna ubunobongo agutumeka tobe toko togie gente kebe Wakili bongo gutumeka kubuna lijiko teli na tu ne banga nobongo bwaya gutumia rende na bako teba bandi but bono teli goteka with the fact ngano kuno kubuna lijiko eli bono to imoketo na Brighton tebenga kiti gatutumia bongo bwito to tole me tunnel to so ebengi me turushi pesa buna bali bako tebenga ubuno bongo bwito ali gutumia twarorire murai okotu nere France tuli obere kako tena mwendo na mbuya mona de sengenjo kwa leteli boli ngiye kora Francis atuli agobo mondo ro motangani go support Brian Mwendo asengenja mangana yiga engenteke tangani Francis atuli na akorete kina akaengage muwakili umuwakili ya engage ti or admitted as an advocate but utabwate practicing certificate yo mwako orenge inactive ekineke bakangiraro ekereki neki kyagende court ekineki gagutugutwa ndata account ngaki muwakili yo igata arenge active gagutugutwa einero a chance ya bitterness Francis atuli abwat bone karako nyori opportunity bune is trying to say ngaki ngabono umuntu yigana batakira be recognized you tali bo aselichi bisa bono ngora kore sanity since itu ya Kenya kurusia bandaba metino na baralingo nyorora abantu bari imposters abawaki twarebe abanyagitari abasigari baka pilots umuntu akareko gendi ndege for 8 years mando tamai ngobono urarite kirasi Wakili asibite gukora kana since itu ya Kenya litangani responsibility yantangani ninje naye ekiagera abantu abayiga bagocha bayekora ngambale gotwa services gete nayo kwengeje umuntu uyu ekero ko muengeje gokora uri gendo tokoro kasiri chiko nga due diligence check utaraji ko amuntu gashiende onsi utaraji kwege no muntu gosino munyagitari ogokwa osinde specialist ibintu bune bwati ngorore ngaki na registered with the medical practitioners and dentist board gokora mangana ngabunaje na registered with the law society na license gokora mangana yo gokora offer service yebi igoli itanga ni kabisa tutaraji kwegera ngani ngota kire ku enforce ibintu biga into abali to consume the services ngaki tuebegete ngaki to ko chunguze gento elinde tutmanye kwetanga konyora se mechando bune yiga ikyagero mochando no yiga onye ke kale ngama ene kinangero brand ya api unabona ngenaro online bone go trend omonda muwakili akwande ko zilo tabanga ki kerege nto brand ya kolere se kineke yiga kere naland void ikyagera he had no capacity yogo act buna muwakili ige kineki yonsi pinande kira ni square one kerege nto kyonsi pikiri ya file ti arok ya very struck out from the record gote tena abantu konya ba moire bina mbayete ba umiri biya sana mwanju maria iko kwegwe twara kwa na Brian yorenge fake according nene is suspected to fake according ne chimanyore na mamochae barore na ngaki fake igerata na fake yale asense ya Kenya usariri erisikerieta erosikerieta rosat of Kenya basaririeta nguri bal nande karato ko uskoji usiku Wakili kwa chikora na abanta bange gorwari chitaito chitari jabo usiku na abanyagitari umuntu mete ngo bari qualification bako bumunyagitari no muntu ole police keto obisamba bwa chirangi umuntu keriko be imposter inspector go jigoro igobona there is imposters and inero dijigoro keto kubwatia lirigirunga kyabantabo bakrusgo Wakili twende bono asense meya fiction tumajoso manju mure to tukorigali uboringori oitaito did akiokoro university maina itaito did yobole mubwate ne liye Wakili joto tebya ziri tukurara neko to kwana igoro yendemero asomotinyo yogo se wiki ne yende igo na mangana mangsera kituraenda turarana eviction negendrede ase nsemeria mafuko Machakos County and Rivari abantu bamachire eviction yeli ekoti yarwete ogona chabuna obole mobo ebole gochi abanyena bwaba eviction yabera kile barayibande bako machine eviction yajite bwango bantu mbaye turibaga ingiye ko eviction yaba ase obolemo kero no na sti property Wakili eto to chakire ale sana litangani na ligeretia kala mangana eviction ya chagete umugaba no mukoro ibano ole CS ya tourism okoro kwa Alfred Mutua 2015 egaro badaro mugaba no Machakos nigali kirete EACC chinga kije okobare sanga
East African Portland Company nebwato bole mogaiga bole 298 acres ekaro documents jito bwate kyara bono bole moboli bole mobwe serikali kyara East African Portland Company is a parastatal of the government na bone parastatal yiga nebwate lisi asobole mobono bwa mavocus bono evictions shigaendelea chinga kecho Alfred Mutua ni gali krete ESC ko baboli ngaki abole moboiga bwa Portland East African Portland Company bwachakire konigwa bwachakire kobagwa bokoneri gwa bantu batamanye lakini records chirito bwate ikyara bono county government of Machakos osobo umugondo yule no mugondo ni go release ko chiese parastato ya East African Portland Company nere bwate custody maithinga ki lease ye company yiga ama tukalenga yakorete matukange bwate bona according to the records ekarum Alfred Mutua ariko likinga ki in 2015 agare ko bairesa nga elisi yetera era na hande itigarite myaka emenge lakini abantu bakarete okoreki kwagacha ekachikogera East African Portland Company ekabwata ekasoki notices talinga tukiacha akaboni almost 15 years almost 10 years no legal even in the newspapers of Chico circulate na bokonyora East African Portland Company eco issue notices ngaki amangana ya semota te ko guragaiga our list still nagendrete and whatever mogera to koraro na mangana aramamo isirigo ari ligo bono ngaki go ikira bako bantu bakorerwe eviction na de bono ne chiko to konye rinde to manya ngai to go so abone se topic yetu arere itaito deed omuntu litangani otagete kwebori ngaki abaiga bari kugura ngore ko bahoneria onyo monye ne lease East African Portland Company tarenge kone mugo otebirere no ari ebiro muno bwae ekyombengero kere ga bugere involved dia samangana age kurukunga aimlu Kenya society aimlu Kenya society na bari kule claim ngobori mobono bwa no bwabo aimlu Kenya society na bubao neretia abantu aba migonde yiga bakanya advertise bakaligie bakatumia agents babo bakachaka konyo bole moboiga abantu abaiga bari kugura oborimo wono na nto gojire set topic yaitu ekero utaraji kugura oborimo nkyo takire okora number 1 is to investigate the title oikomanye title is to investigate the title endo manyanga ki oyogo koneria nabwate capacity yogo koneria onye tabwate capacity yogo koneria kende yonse kirabe kurwa abu gochimotu ogo koneri ogo develop umugondo oyu bona bantu bali bagachite gabu bionsi ebi nigo birabe maminje ilichi bono aim Lukenya society ya chete code Machakos law code environment and land code ikabeke kinaro leko tebanga ki umugondo noyo noyoito ngoni tori umugondo noyoito tolio Portland igasoera Portland kwarali bakaja bono komigana bakaja bono kokore kinike ekoti egasaba aim Lukenya society documents chokoro kingakia mangana ngakia korete no bwaino documents ejinji togeti ekero chitatoka Justice Nyuturi Justice Nyuturi akamanya koimoka kana cheki na tarehe 9 October mutinyi othori agatugutira ari kinekyo kia aim Lukenya society yarenga go claim obole mobwa East African Portland ekero yabete ige meeting aki igobono obole mobuno bwa East African ekabe favor ya Portland bone meeting on the buens onyonga the title from aim Lukenya society tanyo ariti ke tokoro kasiri chiko good title good title. And if you don't have good title, then umuntu oli obwata good title can move to the court annual eviction orders against you. Ejichacha agiteko koreka ichume yakorete. Yarete na libacha agite evictions. Wakili akertwenderete ngosoban turase toipuki turona abarena banyan babwate title. Kibawate title fake. Na tujugurina title fake ngikuri bakatujujaga investigation ye title ye orena neriye bon. Omuntu toko ndibure nande ngotware title. Ngoika turabuturi manchi muri konde kandara utotomera uchumbe asema mbia boniga ekero toko teina etokwanegero yendemiro na kitone tokwana kila tuturo title deed. Eyo china korena wakili ya retiro mochanda ali asensemo ya Portland mafoko abantu ba nyorra sara ano yogona mbaba title. Bona ekero watu tebirigo itaito DDA to garonye investigate sumo tonko niare obolemo
nka yogo chakira Wakili Mbia mono omurigerio Ndizi TV no muraria siribori elio. Amang'ana ye title deed ngete getang'ani utete kwebori. Title deed do murigeria ngentoki. Title nki. Title deed ne document. tadi sakara na ndo ade A document na wena release sakara na ego toke siri sakara. Koro kyanga nayo monyene. Omugondo. ne document yose ngendo ko kina nayo monyene bumugondo abarigereria title deed ngakia ko bana bakonyora murigereria tali abantu tali bonzi ba interact na title deed. Title deed ego twara chi page inye. Inekara bono ko rigereria title deed. Omara ngane Ngoma nyere tara kini nyere ko investigate title deed. Biasa The first page ego twara rietario mugondo majoge bombaba 1040. stroke ngo bajali onya 1040 yatwara estimated size mugondo ngakiongani yatwara rietario monyeno mugondo yatwara kebande kyo monyeno mugo namba ye kebande yo monyeno mugondo yatwara ne sili mbaliri eri bantu bakuraruka ng'enyanye mbaliri sari ine page yatangani. The second page ebwate asebono konyora sheet number ase map nga iyo mugondo yo kobere ase map ya sayo ebwate enamba ye title deed karol ekamanya gutwara details nga omonyene ningo neri kirario omonyene ningo ne signature yae moino signature ye mo land register nga kiyo ne road registered ona page 2 page ya gatatu ebwate asitokurukanga encumbrance section encumbrance section eri kokoro ene bona ere yengenjo na mono ekokoro kinganki kegendera to mugondo yo elone nero no ekurikwa abu encumbrance section page 3 of the title deed ekinankera aroroge begete ode gotene ninga mugondo to baise kondo no ekurikwa abu ase omonto naro begete caution no ekurikwa kende kyons kegendera ta so mugondo gosobo eloni ya erate ebengi gajiga kori gato tokoro ke discharge no ko binyora ase page 3 ya title deed and then tobwate the last page maega ebwate enamba yo mugondo ne sirio ye title deed Wakili to ndretega nka yumonto yobono to teno bwati title akoyerusi mbia mono title deed bono twanyera sire bunere litanga twanyerese title deed yo monto bwate li bagalio go issue title deed no land registrar buyeka nero ko ila title deed nkwabo uri ali tanga ninga yogo chakira ko investigate na bogo twara li sakara li nyane li title deed but igen tonkero tokoro ke a search as part of investigation you must do igen tokoro ke title search a search to bugate e kokoro kinga boniga ngoro monyeno moko na bongo tware ga sere ke kyo mugondo lakini onyore nga se title ani se search nyine ko conduct search as a land register ini search bon telikoro kibo Wakili ntatura urabwatira base search lakini ntukira ngitanga ntatura ma kabisa buna inji ngotakire kuoni title deed title deed boro monyeno mugondo buna inji bono nde igonji njitimba mugondo bono for example na njitinda ayo title deed onyo tobwa title deed igo tobwa mugondo bona abai bolimba bwate ga stata na bazo sukuri na bwate iko bono nga abunde ko mugondo ino yo sokore ya ino sokore ya talione ituko haya tobwa tiona unless there is transfer kurua se sokore yago osaba ibuli bago cha sori omonye na kinawe ego twara elieta lyo monye no mugondo taito amundo to iko jonga kibono konyora ekaro ngakio kwego boremo agi amangana amanene akaro majumere iko chukuma na bono na bonyo montamenyete ase medra bonyo ne entata gose tara iboremo abore bweso koro bado boremo tarugwa ya mbuli kwa iko tawa taito di bono ekaro teto kumanya etaito DDA validity ya watena esage ngendo giege esage nenjira yoko lingolia na kobolia kurwe land registry ekiara chitaito twate abango muntu ko title ne land registrar igo documents and all kerege to yonsi pikerige go deal na mangane ye title yiga no bire se land office esage no kogenda kobolia nganga ki boniga ngomonye no mugondo yo chisache chire chinsa moibiri naboko kore manual search kogenda bakali registry ya lands oenda ulike form nero goichulia obeke kebande kiao obeke KRA pin kiao oskore search naboko kora online search ndobwate ndo tokoro kanga ardhi sasa
ona matuka ya kabuna tu ikachinga kecha teknolojia digitali ntubwate online search urakore search irenge gwakanirwe karo gukora mang'ana ayu 550 elindo establishing aki nkikirese title eyu ne search entang'ani tubwate gento tokoroka abantu bakoroke green card so inaboko kore search igokoro kiboni gang'ore monyano moro iko tutebe wakiri na omuntu nabao tutete ruri nabo koyerura buna nereye lakini gonye make na de validity kabisa goikwenda okore search ngwabori ng'ang'aki akoba genuine na retire title deed igokoro king'aki Hilary Ongori Tom nero monyano mugondo pakonye beka mone search umanye ko confirm ng'aigo nereje genuineness neri ng'aki nero ase record ya mang'ana ya mali egento gya kabere ginari gukwana na mang'ana ye green card green card egekokoro kie history yo mugondo ngo mugondo Brighton na nyogorete karo Brighton ya nyogora agacha akaona Dorcas ke karo Dorcas ke manyo anyogora agacha akaona Joshua akaona Joshua karo Joshua anyogora agacha akaona Ongori na achita agaiga nera akaona nyagete gose nyagete oyo na achita agasira abantu baye bagakora succession ogachange korua se nyagosira ogacha asa abantu baye egotute bine record bon ige green card ege gokoro ki the entire history yo mugondo record kiojete gocha esachi egokoro ki position yabo ni ng'aki nkaibore ng'omwanya no mugondo Mbotland gose Lukenya Wesano manjumuni ngate no endete ko somia mange bono mambia ekero tukukwa na iguru ngakyo koringori title deed twatebena ango ikora sensemo ye green card twikiroro hande process kie kubwati ko jabu nani kie kora bono utake komanya validity ye title deed mbuya mono nkie ko rota komanya nge title ne valid tota for example nota gete ko invest tota to gore keginga kiago na aya sogocha gutimuka usogocha kokorre biashara kusikende no tage tope assured ngase investment ye yokobeka ne investment ya boronge to baise kwagacha sembeo etai to tage to kumanya ngaki omuntu na capacity ebinto mbiroro bitokoroka egento koroka elements of a valid contract ocha contract ekiagara bono to for example nyino kugora ebinto mbiro bitakire gotoke rinde contract eto yabekane ngabono ama patana ya Brighton nongori yo mugondo agweneire kwarori capacity ne gente getangani capacity ekorigere linga ki abantu ambaikira niteke birangera liko gokore gente ke capacity na ande ko ganda to the extent ngaki na bwate gente ka kon o maete to konyara tinko nyara on sabe boni for example toro ninje bwate ke kombe aye to bwati ngo sabe ke kombe to konyara ko ngake gento tabwati igo ugo taka kumanyie title ne linga ki omonto ye gente ka go promise ngankongo ne liali na ke bwate in the first place igona bwata capacity yo correct yoke ine sababu ene yo gotaka kumanyanga etaito nga yekorete nga yire esa jinga yumonda okorera lande saiba na bago korete saiba yes online to adeba search go twale e-citizen account okarwa create e-citizen account nkoga ndoli bakase department kurukunga ard sasa abwe so mutandao elindo apply search yao kurwa so mutandao na ndo nyewe nye print kurwa wakiri asitwekire tuheresire bibere bitatu mpaka asitwekire bono riboninde ndabori nando mwachumuri arabori kurusikali ingi yekogera tubwata mang'ana mange yebina byamaremo ene n'abantu bategere kubwati mang'ana esaji ngongete nintu bise kubwati kubyonsi ntokonyara bokora abantu abange bagotema kwege n'abantu umuntu agokwege na bosaiko ntoigwana ine ngobono bole mobuga nkata kondiana nindo kalete ntoigwana ine batuma ebitambo kure byo ko investigate title na ndo ko investigate title ngoli kwerero manye tabu so konyo research na nyore title deed na nyore research amaina no ore gaiga no tage to visit yo mugondo onyo darire bona physically ekiagara Kenya gaiga twanyora matuka mange so monta abugate title no ne research mbuye ko soka lakini on the ground mugondo to kalete toyo Iko as part of investigating a title, uikogende okoreki oyendo mugondo okore visitation yo mugondo ore mugondo ngayo korete kyoberete departments jinde njira rota kire kubwati naro nabo okogenda ase department ya survey ogore map elibona karota to investigate the title manyanga ngayeberete ekare map kwanye golide nakina kota inga page tungo twalere sheet number sheet number registry sheet number you mean thing aki ase map number irenga bole
ekero kwa bekire binte biamo na libono gocha kokora ki ogocha kumanyanga ki bono na ene kiri na isa ne kiri na isa ne kiri ngabono ama ene title deed ye mboronge korete ki na isa ne kiri ngomonto yo kongeresa ngana bwate title ne nere nandi gento ngero nandi na inyori bunanga aste koeresa bia sana abantu mbarororo buna bono for example inje sokoro ya na akoro kuanga Samuel Birundu na muswa kwarori tata na bari kwa mwando kerie teri ante atebe ngaki nanje tumwiburi buya mono tigang moroke Marieta yonsi yo unanjo sokora ko neno kuosinde mogaka kwarori ekero bina birona bino naga bino embo songa Gusii iga yaitu omonda akoimoka ori bono ro monchokoro amatuka yarire sokore yasirite kare oya ndo chenchi gento kerigia cha sare senge jamarieta ayabuye kaine aya sokoro osiekerera abantu bande bari bonsisi siko na kieta keire ekero ko investigate title to isaneka kwamba oringa kiako gara ebina rende bigotoka bire binge bya maremo Gusii abantu bari kogenda ime abantu bari bwango muntu akorikiririe kigingo tebanga kire para iguru ngo gajeke bono ngo ganyaka igo giachi giachiri nande gokorra omonto karumuango gagotinga gende kumete bono egere otike bono ne nkogenda kire the more reason yotakire gochunguza egende ikyo abantu mbaro bakorosie ID muntu akomanya ngo bori moboiga no bwanyagete ni nyagete baenda barosie kebande bakorosie gasi saiba babeke bicha ya yaro mbari abakora kindi karo gochikorigererie namba yeke bande no muntu oyiga orango muntu ya ro mokake bono ase namba yeke bande bono nyore for example inchen ke bande kiane ekaro manye to ekaro muntu medra boko muri kero wato manye moja moyo ige miaka ya na boko gejinga ki moja moyo taraika 40 maybe are 30 are between 30s ekebande kia maybe ekerabe 297 kogenda gocha 200 that 32 boni ganso kikebande kia na boni gege some namba go se 133++. That is one reason yo korengera linga kike monto no molimo ekebande ekembegete ntagete nkaro simbegete bicha ya noro linde ke machine title di ngaro tu abolitigo batama batige title deed office batigane kebande ki office niro je habinya kuza then good morning Britain na Dorcas na omogeni biamono as studio aso obo semi bia then kuruminyingwa kwa dario then kuremba kasi niro between in online out ya tubwatu bia sana semambi yaboni Moses Mose adena kuruba cigarette tuned in amafunzo amaya sana semambi yaboni antologoli adena online following from Nairobi awangati yabali batubwatu die asemambi yaboni yobesho Shaya anasema kwamba anawakilisha kutoka Nyangoso adhana usalimia wakili amafunzo ayu namaya wakili katuendelete bono okolingoli gwetaito twarena anene etaito ekolingoli gwa esali obole bokoni gosomodera bakolingoli obolemo esali etaito kumayana obolemo bono obwane ose etaito kumaya status ni buna bononga osoto nindi ngoli obolemo bwaito tumaye status bore use etokolingoli rito chikoni lyoka onde bwenzi abakolingoli obolemo bwaye nsende yonse egento gekogera omonto olingoli obolemo ne interest kiabwata segenti abegotoka interest ntaite kugura abegotoka interest ngaki obolemo bono bwe sokoro yane ntaite komanya bona boni nganta komanya obolemo bwa sokoro yane namba irenge uri erinde nkore na succession bona begotoka ngana abanyene boka na bakolingoli bataka komanya ngaki namba nereri kwarori naende nabegotoka nga for example gosomu zozo nororo abantu mbaetaine gosiba orobeberu atwarire issue nabokolingoli title origererie estimate ya ni irenge origererie map ya size ngaki korete kire igonde bwensi na bakora na bakolingoli title igento kenando trate yo morigererio Ndizi TV mono mona aso kugore title okugoro umugondo ngotakire gokora research projini bwato mugondo na tubwate baya nesera wa tubwate baya nesera njene sela na gochire ne title deed na gochire ne search na kobire byonsi troje ngakieta kire koba omonto oyo koro kumuguri atagete gukora an independent investigation ye title tari korelao ni binta ko egune na no monye no moni ekyaro moni na bakorosi bintu bya irinde kyara interest ya noko na bakorosi na bokonyore title deed ya match tine search ago de search mbwa na akorete nande sababu na ro na endo kore search nimbwa tayari sa nimba search gwabwati gwakoreki gwakore omonto tagete gukora mangana yo ku investigate title ne purchase omonto akokora investigation iri independent from omonto lyo commodity
Wakili indi bono tokonyora ekatwana toko investigate itaito usobolingo indi tokonyora itaito ire fake nande ndiro kuiguna oboremo ebwate mota njitaito gete jigena toyedega ndio konyora ngakieye ebo tukibotero korubuya lakini ara wadeana gaki kimuranje kwanera igoro ye green card green card ye nera ba understand kabisa kira tena ndi tokoira tonyora na oboremo obo ebwate fake title gose ebwate jitaito jinyinge nkie koira obolingo ribotero korubuya fake title ego chaiga abantu mbaro batagete koira chinjira cha mukato kokora ebintu bono for example onyore nga liri bono kwa irwe copy title deed gwachire kokora search kwanyorire nga search teri koroki marieta ali se title deed liri bono jeko okumanya nga ke ige title ne koreta fake fake nga kiegocha ego cha gwethera sobokurumi kwarori obokurumi especially se land registry twata yo mondo go kwa title deed no land registrar ndiro twari ko gamba nande se kepindi gito kiri chiko nga abantu mbaroro reka rumonta asirire batari kogenda kubwatie process ya succession bande court baye guri irube liko bakonya umugondo rwese nyagusiro chese asebali bakogenda se land office bagamba no muntu land o change ga ari busaigo yacha sari iko bone title yu akonyora teri no fake yoka nande nigere illegal ikiagara process te koleti te bwate iko koiraneria so bwenge fake title ne title eri tabwate richiko erinde chiko baroro ngokonye so kibon ngomo land registrar na bokonyoro title to konyoro land registrar tali involved igo ne ba fake igo mo land registrar na kanate banga ki land registrar bando bali babugate custody ya mangana ya marimu na baka ni kubugate richiko boronge erinde title yakoreki esoke aba una technology ganda tega abantu korosi bali ebintu ebino ni siko gaiga gwetera technology mundu nakorosi title but to mweri oye ekaro kolgirie fake title mate fake emitinga egento kirangene na kiria kanyene lakini gatali karo kirokyo kertonde tega wakiri korgereria turarigere igoro ye green card oyo nateana gakikora kwanange green card nerate tukumanya omanyi boime mono igoro ye green card green card umetoko baneria ngumbu green card tali kirio yoko wini lottery lottery na kira bakiwekaini karo to kwana igoro ye green card etoko kwana igoro ye searchire totebe ngaitiza eturanyiroke nge searchire advanced ekorokie history etabautie search na gote binta ngane kumanya ngomonye no mugo green card egekorokinga omugondo yo geso file yaye iguritu toda yabona mugondo ole use number 10 kwarori number 10 yiga ekaro yo nigu ngosokire chitaito ibire turochi number 10 iri sie ku file yabe closed original yabe closed number 10 tuigore another file number 11 mugondo number 11 no mugondo number 12 kwarori naende bono number 12 nero nabeko na bokoni bado tusoki number 13 na 14 nambe yende tuatigari 11 nabeko soki 16 na 17 kwarori lakini megonde yonsi pichi nambe jiga bado ngaichiko asa number 10 number 10 bono okori green card kya mugondo number 10 kwarori ekeko kora kie history yonsi ipi kurmaega ojo for example number 10 eko kora kinga kurmaega kia korete kia ocho kora mugondo green card kia number go 17 eko kora kinga is a subdivision of number 12 kwarori bone eko kora kie history yonsi na ande yabe ka bantu bali ngaki ngobwato mugondo kurmaega paka wikireso oikirete bone eyune are green card Iwe koko research ne green card. Bone green card ni ko to detail kabisa igoro yeke ginge. Ekaro koko le green card ne karo ta to kumanya ngaki chain yo mugondo yo history yo mugondo ngakiere. Ekaro kwenda koko research wakiri ekaro bano waja kulingoli taito dina bora ike onyo bora mbombo ye ekaro koko research otuomiro nyona search teri to ko move next. Ekaro koko bolingoli bwe taito. Na boko na beko nyaleka. Na bo apply search. Bona muna bona se land office yeto ya Kisii abo wa apply search kwarori ekero wa apply research yo mugondo what happens yo land register go solio ko kore gazi ga lands akogenda baka se register yo mugondo number 10 aligiriringa ki ngoro monye na bara aligiriria nyore ngaki esa number 10 yiga tenyori rigwetera kubwatirichi ndira ko kotebi akorika igorari ese application ya ngaki ona to come with the title deed
iko esachi teri gosoka ugo bantu bari bakorate nge esachi yangire gosoka nkore ngino naye koigure ngore gune nge esachi yangete gosoka esachi yekwanga gosoka sababu land registrar gose bari barase office ya lands bachire go check history yo mugondo uyu banyolire nga ichiko ndikore tiki kwatire succession tekoriti kwaroti gose bachire korigereri banyolire nga chitaito echire ibere echichia sokire gwetera singe njobo kurumi bono nga kitora akore to moe search yobo no botanda no kore tiki poraro bamanya gogotebi ona tukamu with the title deed erinde karo gwachire ne title deed oche ku explain nga kwa kore tiki nga kikwanya nyorete Wesana nara nero kuboli na esaji ne korurio galio ko so korarimo yo bole mo boso mondo na bongo cheki iralia nda cheki na cheki esaji ne bateri limit tebu ati limit abantu nabakora ao bono natangazire umugondo nengo ni no mugondo plot number 10 abantu mbora mbatayete ko bago show interest na bange na baratake kumanya so iko na bonsi na baba abantu iko mina bakogenda kiro muntu asichinga kijaye mbora kiro muntu na koro interest ngani tayete umugondo yo ngo chara ko investigation ya yari ngori taito yiga amanye ngaki igona bagu apply no yonde nero tware interest na bagu apply akore anyore bono kwaringo ri taito didi ekero turingete ase koringo ri taito kwanyore na taito didi ni batu bokurekana ngiokora ekero kwanyore ngane bwatu bokurekana abune onyo kwarenga ngan kwabwate kerengere ryo goso aso mugondo abune ogente gatangani gokora kingaki tiganda ngusamaye abantu ngo tumeka bale abarebi morebi na bono tetu tumeka morebi ngo kwana rekena bagote yana ke bole mobe bondi kabere nke ko ero monto ngaki monto ena oro madena ngorere sigara ngote usamarwa abantu ngo tumeka bale abarebi sana nandi ngiye ko era monto sawo ni bole mukabere kero kwanya robo no boni ukabere abangu ando ko ne bara bole mukabere igo bono ne ona ko de search na bwa ko de search ndigo ja yoro ki una ha bole mobo bono boniwe bono ekero natete kugora ekiara oyo bono gokoneri Wakili na bakote ino bole mobo na abone lakini oyo nkoni akong'ainena no bwaye lakini ngakibono okoroti bizina yaya bole mobo nkoni kuboneria kabere bokoni mbia bono ngwabori somo lebi tuchakira somo lebi somo lebi koro ne yende ya kabere nateba nga ekero gwakorire research nande kwa ligereri nga tori gokoreraro nkogenda uri bakasa umugondo okorete asore physical onyorigerere physical asore ekero kogenda physical otari nguji kunyorigerere busai umuntu nabagote no royi na kitoko tenga okoringori it is title investigation na wabona umuntu agochira omorebi bona eriritu abantu bagukagira ngari no morebi lakini morebi tingo kwana reken konyoro umuntu uri from asayu elinda akwerese ngaki mundo okorete ono for example giri ese kina buneka bona kya East African Portland company aba bachite kugura asaya mba akorete title investigation mbakorete ekero Alfred Mutu ari kurikera ine myaka 8 yaitire ari kurikera iyesi ko batenga asaya iga nabo atomuchana abantu mbatikete kugura mbatigeti because budget ko kokora investigation barengera tingaki asaya na asabe ire kuya asaya bondo chinganko igokare tigamenya kenyore nyore kinga igo title investigation nega ne nyore no muntu ore ground buno morebi kwatebiri akoerese egento keri omaita there is what is in the record as lands office and there is what is actually happening in the ground umuntu ora nyare kokoreza mangana agede the ground no muntu from the locality igono kanitio muntu from the locality akoreza ngiakoreta nkiraro ebiazano mwanju murekera twendete kumurikira amang'ana aya abere atatu nakubona ngekora riko nyoro muntu oni ryo buri mukabere ngwabo riko ryo koni kabere gatatu egente getanganie korobono for example kwa guriro mugondo ono kwa quality transaction kwa likire agreement ono kwa ile copy ya title kwa letire igento kenda ndo tagete komanya karo ko investigate title ndo komanya size yomo ono kwa chire kwa tebire ngakina agorire 50 by 100 kwa likire agreement kirento kyabire borongo a process yo go apply when for example a consent yo go transfer mugondo konyo muntu karo go koneri utagete go apply for a consent yo go transfer mugondo koru ase oyo go koneri go chia sori within 6 months umugondo ya consent yo raro eri transfer correct echibaka sori bono ngaki ko nyareka no muntu koneri kabiri abina mangana bona ya dishonest abantu baito ba correct abantu ba Kenya ba gukora umuntu bono ojiraro oyo bono koneri wiri ya kabiri eminating atakore the proper investigation imbrobada akora investigation of title wakina takatwenda sumutimo como sini tumakwirana turasiba maji lakini tukwirana andi ndi tokonyorana na muntu na onreti gwembeo
Kodena montono ne tuembe oyire chibes. Na habunga gewe gayera. Itaito didi tarengo ingi kiara na ukiara no ogosemia bantona batakeba investigate itaito. Ngwena to wakira tena ndiego ikero montono liwembe. Na ndeke uchibosia kero kwa jire green card bono ngiokwenda kwa manyiro bolemo ngiokwenda ujabu ngokara to abosemi bwa mwere katujuko koringa ebisero bita kero bitu bene tukumya kwenda torasi omeri choshwa kwenda torasi ntudende ya kabere asensemo yokuriri igoro ye itaito did tutagete osire tutagete tokonye asomroberio kwerichigeno ndistibe bwansu bumagusi Ndizi TV ubwansu bumagusi. Kwa mara nyingine, club ya Cindy's Villa Embassy katika barabara ya Kisii Oyugis inakuletea tamasha kubwa kabisa tarehe 21 mwezi huu wa 10. Mwana miondoko ya rumba Malkia Mbilia Bell atakuwa akiwaburudisha kuanzia jioni hadi che. Kiingilio ni shilingi 2,000 kwa advance regular, 2,500 kwa regular na VIP ni shilingi 5,000. Piga simu uwekewe nafasi. Njoo tuburudike katika hafla hii ambayo si ya kawaida. Kumbuka ni tarehe 21 mwezi huu wa 10 ndani ya Cindy's Villa, home of entertainment. Happy Sabbath, happy day omwanju muligiribigeta Kisii Ndizi television gukwarigania ase enchira ya bene imeyo moroberio obwansu bwe Sabbath no moroberio okoretwa ase orekera litukolia Jumamosi gochakira chinsa 12 cha mambia oikera chinsa 4 cha mambia imeyo moroberio oyo bwansu bwe Sabbath abange tugukagera ngani ntu abanyana bo moyo tugukagera nagekora Yesu arwito ng'omuntu oyo makare mu mugundu yes endagire kama paka akamanya goteba ngabona agachigotaka kubike bya ngabona moyo negoka nkuigure byage igure rinde ndia matukonzi no mona matebe omoriri oyo rero naganire ubugima bwao asenjire nde ngomanye n'ubugima no manene nigo togosanga amunaye ensemo ya devotion astokonyara koba atokonyora engane mwamu egotora ase omoroberio yo where your treasure ari asubing asibirengereri byagobire ari no onye goko mwa Yesu Kristo teko bako ngumurizi onyago koranderio omuntu nga karuense mweko nyora boigongo swatore asa maigerio ye lesson astokonyara koba tokurigereria na koerera anene ari anyare ko bagakwegwa oborito ime lesson ye chuma enkima lakini magiga ya mwanya bantu intukonyara koba togosaria so mugondo Eden nande twarangeri wase riogi turi ororo rigotebe nga missing ayore inchwe onyara koba part of the family tiyo buruti bwa Nyasaye no burunge bwaye Matayo 6:33 na byonsi na mamentero ase entunde ya gatatu neyo mwerio igotogosoa ime ya request tower Anything can happen anytime. You are watching me in your house. I speak to you as a prophet. That any situation in your life is about to come out. Is about to come out. Praise the Lord, ladies and gentlemen. I am my friend, Prophet Lodomolo, the founder of God's Honor Embassy Church. I'm coming to you. God have sent me to come to minister to you and to deliver you and to show you the light of God
in Kisii from every Tuesday and Thursday. Time is 8 a.m. to 4 p.m. On the Tuesdays is a service, and on a Thursday is a one-on-one. I want you to come and meet me there, and God will do you good. And I want you to meet me in Kisii town, Kisii Cultural Hall every Tuesday. Take the numbers on your screen and book and come and receive a miracle. Kama wachawa na kusumbua, utapata your help in the name of Jesus. Kuja na upate uponyaji wako, kuja na upate unabii wako, and kuja upate deliverance wako, na Mungu atakubariki. Every time you come, you will meet with the miracle and your solution. Your life will change. You will never remain the same. Anytime you meet me, as I see you, I will prophesy to you. And every sickness in your body, any challenge in your life, it will come to an end. Utakuwa huru katika jina la Yesu. Amen. See you there. Gusii Urban Blaze. Omugaso ubona turi gucika babuna butambe. Sayansi yenende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebembeli Yalina koronyaramba chenkor kuma MC Megi. Make sure kwa watch the show korkunga Gusii Urban Blaze. Ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango. Ninchungo monyerere. Nigukomerana na Petra Mukira asichingeru cyabasai. Mama woyolo jirani ananimada. Amejibeba mwenzenu minapagawa. Korkunga Fate Star nyagote bagagunga jirani asomoroberi wo Gusii Urban Blaze. #yase mitandao yonse #yekebemberi nyoro moroberi yo igani gokora tunainje Petra Mukeira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kerenkoboka mami nawe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingero chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusawo bono na kumukinya kebirengereryo imeya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi. Henya gitari ya Tenacious Herbal Center ya Dr. Joel Umayo yuko nyerese moya yugo imeyumu chukisi niga ukumanyebuna niga nkanyire guchenze moya Nyankongo barabare ni school y'uburuso ya Nyankongo Primary School opposite Nyankongo SDA imeyumu chukisi na bugwa kisimi eriyuboro karariwe ase namba enutisano na ibere sano nemo kianda ibere inyeisano gusumulikiriri yuko guchiase email info@tenaciousherbal.co.ke. Tenacious Herbal Center ubungwenia urigene. Ndizi TV ubwansu bw'Umugusii. Biama no mwanji muri Ndizi TV keronda ko ba imeya Ndizi TV no bonso musiane kerotora sense melieli chiko otasi tekerotore na wakili ya student etagotwere na otabiguru inga kitoko manya ugo validity yani inga kitoko manya taito DDN ya kene otaraguro boremo ose ogesekerura sikigingikia na bora ba sikiginga ukagerete ni kia ukumbetari kiao ngana ina chance na bora ba kwa menyo na ase miaka 10 final yonyore no boremo no bongoli nabekonyarega bone gento togani rikwe bori omurigerio Ndizi TV wakorire research wachire mugondo kwarigire mugondo
wakorire investigation from the locality naende kubwa moneka roko genda mugondo you want to also establishing a key mugondo no bwata beacons no bwata boundaries chire clear ngayi mugondo ebigingi ngayi bibere naende goikwe boringo mugondo yo ngayo berete ntwakwanete ngakirie ndego ya public land private land na community land bona bokonyora buna for example abantu bande bakoenda bakorokyo mugondo orange na roche ngento ngero tuma roche ngakende tware gukwanira mono kiarenge gukwanira national ge kurukwa ngara riparian land hange na roche bona bokori eringa ki mugondo ya suri ngayo berete elindo oene kinga ki ngayo mugondo gogoika usinga yo mugondo gokoere mondo tagenda akoneri aso mugondo ri roche agotebinga na akoneri bakaga roche kemanyekanete ngaki mugo eroche na ro meters njiro chikogenda at most kero chikogenda 60 to 30 meters 6 meters yone karole chinkepi koru roche lakini abokogenda to a maximum of 30 meters kuroche na ki okori ringa ki omonto tabaise kokoneri aso roche rokari gweta gosase pare korete egweta osta koneri kuna bona for example nabara koneri ase angene chiro agotenga ke mugondo yo no yo ne origa oichieto gaika bakaga erindo nyore ngaki ase planning ngendo kora to kora bona planning au no bona to kosoira asa abantu bande bako ba involved dia sama kana bona to yo sana bare bako soime bako konye nabo ko cheki ase ngotwara tore plans bona bona plan ye chiro plan ye town ngaki town ye para ekara to kwa na mangana planning to mine dinga user mondra bako nyoro mugondo ko agricultural land gose kore industrial land gose kore municipality land go ikabon nere go konyo manyanga ki ngayi mugondo no kora gayoika bone ngendo kendo to kweboli neke bone karo gwa kolira mbanto kyoga ni go twara mbanto kyoga kiri go twara ekaro go kora ekaro bono tageto wakire karo to go swabo abanta abore mobori bwa Portland ebware ngone private asali mari wate bana community private na public kuri barange ba public bone public land kuri public land ikiara para nini East African Portland Company Limited is a parastatal igeta bautinero karo koriye karo se karo to public land private land na community land public land to kogora turikogora go se onyo le title o lease nakia kora serikali eko lease to you wakana rent yote tebena obode mobori bwa mafoko no bwe serikali lakini bono east elise nigere go jase Portland itara kora matukae igose kokora matukae na ria serikali ra mwe nande ngokolis go sembre pero elise ya eliri obore muburi bone bokere na serikali ande ngento ngitu atakire gukwana ri tu achagete obore mubwensi all land belongs to the government bako bwana ne bwa serikali isa babu ngotebere igone to tebere ro minto tuanyorire ngari biseito gold ya to kiraro kwane igo bono tuli gochiko boma that land ne ya serikali indabe compensated ngento koro to koro kanga compulsory acquisition na bo serikali bone goche kunganyi ekoira asa ngao elinde eye gold ekiagra minerals chance ne serikali so rende iga karutu ale gokwanda igo nkeringa ki lease asobole mabona public land ora e lease quarrel as a private land bona boko ownership absolute ownership as a second year mutuma kwenda samangana ya ambare toko ba uniform lease ngendo mutuma ra boli lease ya ngendo lease no as lugerio mo ligerio ara nyale ko bwata no go kondi somugondo kondi somugondo kwa muda kwa granted rights in and rights over land rights over land echiko kwa ownership kwa right echito koro kase lichiko nga legal rights and equitable rights rights over land ekaro ko tabungo bwa rights over land you own the land rights in land eko kwa access eko kwa use wono bune lease bright na ko ire miaka 10 ole mekwane osogese kabere eyunege totokoro keli lease ne serikali bono na beko imoke ko lease tabenga ki East African Portland Company for 99 years ni mo gocha ka mo gotumia mugondo yiga mwaka ne rent to the government igotora atwara ownership ige lease nege ntoke ko kwa access and use to the land but at that time during the time of the lease you are the owner
you have equitable rights. You have rights in the land. Wiye sana twende bano mbara bano baka baini forof de kero kwa nyore na kwa validity title deed kwa rena bano mbiyere mbara bya baka soime baka konye asimiro bili awo mo lili on Ndizi TV ase process yo kulinga oli title na bora anye kora yo monyene anye kubwatu bumanyi bwo kanye kora lakini nande na bora involve experts bali bako kora mangana yo ko investigate title expert ikatanga niyo konyora utagete ko involve no muwakili ikiaro mwake na manyete the legal process yo kubwati na ko investigating aki igende kenkere genuine usenkere genuine ntobwato umusavea no ko aki obole mo bongo exist bore se map ntobwate land valuers monte ko kora valuation ocho ligere ngaki e value yo mogondo yo gaiga singo chikogora ngaki ngani kwarori ntobwate agents bantu bara wana for example bago twara companies njiro tokora mokora chigo advertise bago tebanga barabu their agents bago konya onye kuri ngumbu ko kara sokare bago konya ko kora ko mugo so we have estate agents abuna bantu bona barago kore process yiga bako investigate li title nga nere boro lakini asomo elio pi ekaro ko involve this abantu abonzi bitu atabiro ko involve uamuzi bwo mwelio bwo tebanga tiga togenderere ne transaction ye karo kwa kole bolingo libu title tiga togende getambo kero next tiga tokomi utara commit bezende yonsi esa mangane obolimo moralia investigate title ekaro kwa isanekire umanye guchaka kubeka any investment in terms of chibe Ongori ngori kabisa watheria muwakiri musavea ni landfaro gwikaso estate agents ni estate agent ngaye broker korwerera broker wana jina wathiri obole munimba meda jothe e broker ri bagalie broker ndirieli na ngakyo muntu yokugura obolemo ngakyo kora amanye muntu ne broker ni broker ngakyo kunye deal nero wakiri ase kubota kandichi muntu naro lika bwango igara tebanga abantu abange Kenya yaite ebabwate title deals as opposed to title deeds kwarori abantu abange babwate title deal lakini babwate title deed abuno e broker gojira e broker muntu ki broker no muntu gati yo mogoli no money kwarori omo broker goja ngaki ongoli nkoni ndo bolemo nkoli gindo montango libo bolemo Brighton kwa igure nga ongoli nkoni yaro bolemo kwarori aye tutageti kubugora kwanyoringa kemumana nkori yaro bolemo kwarori kwagenda ase kemuka motinga kyo bolemo mbora iga na iga wone broker na beko gende kwane no uri tete kugora emote binga ya bolemo mbora iga na iga amboli bolemo kemuma bolemo kibwa watageti ntageti bolemo bole 100 by 50 budget ya onga kingani omuntu ya mote igo se nibwate budget ya 500,000 kwarori ongoli ni ngari ngekoni igena bora nyore nkoni 350 kwarori bone broker yamanya goso ya muntu tukuru broker bona strade beke business gari umuntu libono gusigana go chande andetero muguri pakazende kwarori akubona no broker yokaraki ekoso elinde yanyora nere gento kega abwati ngaki na basigane tenga baleta amo e broker ngomanyerere no mbole le cheat ozere na ba na batege abantu baroro bagokora mangana yo gokora bu broker bu mugondo bari serious asa mangana ayo bakori bo nande bamanyanga title mboronge ikiagera nande tataiti mambia chiko kora ibiasara ebyo anyore kana ngaki record ya eteli boronge goso one irio muntu kero kendo bo mutali buya lakini asa ubona sa brokers na bakonyora ngaki mbararoro agenda yabo anyore profit yani ndo kya agenda yabo no kubabekamo umugori nomoni ige broker igasi yae no connect between olio koni no olio kugura lakini the minute ngaba no olibo no kugura ngatali ko chikokora investigation tali ko kora bolingo oli akorera ayo monyene abono no etake iroli no muwakili ogo akolingo oli bwe twata yabo bolingo oli bole independent utali kurwa so muntu oli utatako ayo monyene okugura utagete gukora ubolingo oli bwa independent bakonyore ngaki mbuyere koendane mutu gosengo tigande egasi land value wanererie wakire land value ekaroko goro mugondo mbora boikwa kane bango goche serikali ekare value goche value ngaki umugondo yo kwagura chibesere ngachi korete chisaineko okugura valuation ya sokiro mugondo ole 1 million nere go determine stamp duty ogwakana kwarori ugochi gwakana agochise serikali onyo mugondo koreze within towns municipalities
stamp duty at 4% of that value. One, for example, 1 million, 4% ya 1 million. Nero wakana muna stamp duty. Onyo mugondo ko ka reserve, ko sa satali municipality, ko sa satali town. Stamp duty payable nere 2%. 2%. Ike kasi value noko ko konyo manyanga ki e value mugondo nere. Stamp duty ngwakana nere. Na ende e value na bera ko konyo manyanga nteka mo. Troji wajire wana wakolera an independent value o value iru mugondo uli onyo tenga ki mugondo yo according to the current market rates ole 1 million. Lakini omonto yabona ko koya offer yoko koneli hata getoko koneli 250,000 correct. As part of uko lingo oli title abunota getwe boli boli ngaki aseki wana muna bantu baone tukwa malema Portlands eba onele tukwa seli goli titense correct. Most probably about to the value valuation. Again, don't talk about planning and approvals. Chico Koru. For example, go to Quagacha. Go again, the National Construction Authority. NEMA, the county government approve some plans. Iko bono na abuna bantu bandoro ba correct ba ko ba involved. Ekaro ko nyora bono for example valuers nkoligere bale binte bionse lindi bale ngaki asaya ngakiale bako information ngaki value mugondo ngakiere pesa nganda kana stamp duty naende ligo ligo yakongoneri ne li evaluation yakorokia nere tamabolyo nere tamabolyo president Wakili mbiamono asobosemi buya igoro yendemero na otobeka buya igoro ya succession Wakili yentu akwana inge koreta omugondo oyo motwa chinte jitaido ibere igenda ntu akwanira obokurumira bokagera na kitora tora kore obokurumi bw'emigondo nande ningo o responsible okoro obokurumi bw'emigondo ninje naye Pia sana turi kore kare biro bietu bia rume producer tena cherre tunga koru Nyamira Chuakali niko ndani tukiwa na Susan Masongo kwa JJ base au thano ara tubwati bia sana omugambi nabwenerete koba informed as agreement ngobori ale omugambi libo lirigi ya sana Pinda tuja kwa ndare weekend wakiro sena kiro nabonko liraneria iraneria omugambi omu chief naba nata kira involved asekia anki yako yarago choba involved mugambi mboro na maete mangana kyagenda ta sekenyoro kya na endo maete bagambi bali kara bago chibali ka for example mwanda mwiko so mugambi nero gukoboli ngaki ayenko oni uri gendeke umugambi nero manyete nga umuntu oyo igo koni gendeke nabwo atabangi na babere batatu banta abayiga bakoni mugondo yiga ebintu bune bono bire detail ko chime so mugambi ara koreki aramanya mugambi na bakubimanya elinde tutangire ebina binde binge ali asomoga mugambi nabo ko moine bol as one of the person to atabo gotoka se locality so bolingo libwa bwe taito no mugambi omanyane bwe kana boko mobo mugambi bona karwa jira sala nabo kuchikumanya ngaki ke ayata mugondo yoko nitali oruri ko nande moisonde abuno kuchikumanya mugambi na ndiye mono manchiboria ndoje kanisa yagorire omugondo bwo kwagacha kanisa korende omugambi amono mu pastor bwatanire konia omugondo oyo omugambi oyo nere origete agreement entangani naende nere orikire ya kabere ingi togokora bono agobori mugambi yongi bakomukorera ekiagera nero agreement entangani yakarika nande pastor nande babwatanire ngone bakarobore mu bwekanisa ande orikire agreement naende abagambi mbando rabo anya bagambi batuligerere imbaro abange bagotuligerere talinga igabona ngoteba ngambata kiri kulika agreement ekaro kwalikire ekaro tate kulika agreement kuru somo wetira somo gambi nere buja naendo nyerete abantu abayiga bache naendo bali atosomo wakili sababu nere ummo wakili naligereri agreement yeli omugambi alikire arore ngaki nkubwatire lijiko ikyaro mugambi roma yatane samalinga ki kibesa neji size ne yo mugondo enga kicho gwaka neji warodi lakini bono mugambi ulikire agreement yentangani nando ulikire yakabere ikibone ngendo torata katoligere lito ikaransi no muligere liyo elinde to soya imme to manyanga chokolete kiraroro elinde to nyara komo basemi bole bia sana teto korena are there any qualification of brokers secondary what brand government is doing in order land fragmentation does not continue Wakili kodrabu elioka tokore kind qualifications ya brokers egento ngoro tokoroka egento na roka estate agents abantu bara bako roka estate bako ntubwate estate agents act
aba agent bali bona barakore amang'ana ayo yona boko register bune state agent elindo ko you are an agent between for example ngoni no mugo na beke se agent no kwaroli nabathinga ki abantu abaiga ngoni muri in state agents ndigerio mugo mbaro bali licensed bali estate agents ngonyo mundu tali licensed ine broker ya Beko manyani. Ribon double na secondary what brand government is supposed to do in order to fragmentation does not continue. Even though koroka agricultural land, for example, buna bono tubugate amalimo yoko bono tura beke ndagira, tura kore roboremi, buna bono Gusii ito agendete ko care ase ngencho kero montada geto kora konyore igetali. Asama na kiko to kutwara mangana ye land control board na kiko chigwarigeria consent a consent to subdivide asinali go ikirabono yabo bole mobotali bwa meaning yoko subdivide but bone problem eraro ne ringa ki abantu baito twabera attach so much to land but bone serikali igente ra kore in terms of yamangana yoko tanga fragmentation no ko maintain amale munaro bone for example serikali community lands chibe maintained and some of them chibe list kochi ase abantu private entities and companies bara anyare ko nyakorera for agricultural use elinde to nyare konyora benefit kurwaro ekyagara bwana bolinga intubona buna mwanya getinge fragmentation ya toli kuchiko kwera bwangu kiro monta ata getanyora kase gasero kyai ebyasani sari bibera education injira nyingi rakine chibantu kwanda uje weekend na ro kobona ngiye kwera abantu bakwira marema ya serikali bagaja bona si county ya Kisii nande barusiti title babwate mbagite title dinga kibakonyora abite tubikwane weekend tukwana kimondanyo de title deed yaringiro ne serikali kine ya ebon ebino bokuru mekinga tubigerie weekend byasana wakili kora lingalia lyo mwele na nchingole to ringe bisero byeto Joshua Wante na tumekula masaa yake tangoroberi mtu Ndizi TV mbya mana soko tuligerelia na ende ntogendera ko semania mangana ye lichiko kwa hiyo twaligerelia ko ya mangana yo bolingo liwe taito bono next ndo tukwanda kuligerelia ngaki ya agreement yenye bono ngakitoko nyekora agreement bono yo mugondo ine weekend tokande ikilire mu ase iko twagire ngambya mono na agendera ko tubwatia so wesemia mangana ye lichiko ne ro Ndizi TV obwansu mu Gusii na ende yuero obwansu lichiko biasana oyu wakiri rali Ongori Tom orengase me yumoroberio bwerichiko bosongo osto nigikobaganeri egose ko baligania as free medical camp yaja gidiri kuri rero ni tikuri angyo ali aseseme ya daraja 2 ngokora bale free cervical cancer screening, free breast cancer screening, free prostate cancer screening, oncology and good dressing robaderi yote ngudiri bali bweni alia na ande bali inasi buyose bali tanga korwa chingoma abayomba bwade 50% over on free eye screening and glasses naba kwa ibirole ba kolingoli x-ray ultrasound CT scan lab test and drugs ngoko abale karo ikira sensemeli bangolingoli bole diabetes na hypertension you for free yibosongo hospital better health for all ikali asensemeli jambiri endonya ko kolingoli wa oporweire bonde bwensi bidura nyore ko rwalete anda marwire a cancer hypertension diabetes burire bogosikania bogoligeria maiso na ameroberiende yobubweni aseseme yo ya bosongo hospital yangolera mwanjumuria ene Ndizi TV bwansumo singo wakerambia mareko wacha kulia Ndizi TV na rwansubusi katwale ngime yobwansu bwelichiko ime ya Ndizi TV na rwansubo magusito mirane ankyo asomoroberio of Friday karango kanari masucha engia abulitiko lyangyo ene Ndizi TV bwansubusi choshouta ero ngasense ministry kwene kana mali ogine chibi chago cheire asenjira bene kwa niaba ya airali otebire nene masucha de yengia anda wansia simura bekerekali holiday nyasaye tikabasini inje Brighton Makoli.